Bagikungwira mambura ja Madaraka nteere cia Machungulu na Nthambiro, akari ba gicigo mbunge kia Igembe Central ni beekiri wira nibo Mantu Kathumba na mubunge wao Dan Kiili Kiili, uria otumikira akari gwa kibindi kia mbere, augire tayari naikitie ibaru bia ndwaa bia gutethia kurua na maitha na ukaria arithi nteere kuumania na wingi bwa maitha jaria jatuikite mpanga kiri bo. Mubunge uju neetete na mbere na kuuga agatigira buru na kwagirithia barabara cia gicigo mbunge giki iri njira ya kuuthia ugendi. Dennis Mugendi na ripoti iji. Riu mambura ja Madaraka jakungwiritwe gicigoone kia ubunge kia Igembe Central, mubunge Dan Kiili wa Karitho atongeretie njuri ya akari kuja gwirirua kienine gia cukuru ya Machunguru wandini ya Kirang'ondu. Na rwena rungi rwa Bogaiti kienine gia cukuru ya Nthambiro kiri sub-county ya Kiengu. Mubunge uju ajukitie kanya ga ntuku ya narua kwejana baruga cia guciarwa, tacio birth certificate, nkuruki na atariritie mirandi ingi ya witi na mbere iria abathithiritie na kubathithiria kurio kuthondeka barabara inyingi, untu atirorirwe ni akore iria akui ni mubangone. Barabara Kawiru Mpinda, mwanka Nthambiro, contractor e njirene. Arenda uciethia akuthiria, ndamwira utigwa urethia na utikuriwa. Mwanka ngwithire. Kwa hivyo ataka kwa barabara mpaka itengezwe to the standards. Ile mwenyewe nitapitia niridhike imetengezwa. Antu bangu yuyu, hiyo barabara inapitika? Iko sawa? Sasa saa hii Mungu akipenda next year, nataka nitoe Nguyuyu nifikishe mpaka Kawiru, nini, Kaboito. Kutoka Nguyuyu mpaka Kaboito, hiyo natengeza. Koro Road. Juzi tulikuwa na president na ameniambia hiyo barabara iko first priority. Ibukwoni ndaremere kuuma Etuine mwanka Gathelwa. Nikurema kuuma kambi ya Kimana gwitiria Mutorone mwanka Mwerongai. Indabwithire kuuma junction yeta Jia Boys mwanka Limoro. Indabwithire kuuma Gathelwa mwanka Akongolo. Iu yonthe i mantu ya tina mwaka. Tukwatanira? Ai nguciumia kana ntuciumia? Kithomo kiri gia gitumi, ariuga cukuru ya uritani ya ugima ya KMTC Kangeta ni yathuriritwe milioni 15 cia kumithirikiria, na ubundi nayo ya Nchunguru nontu nirikitie ikamukira aritwa kuuma mweri jwa 9, untu atirorirue gutetera akari ba kwawe kinya kuumania na mbithukiro cia nyomo cia kithaka cia Meru National Park. Mantu ya animal conflict, kazi iliyoko mimi ni kufuata procedures za serikali kuhakikisha haki imesimama na mwananchi amepata haki yake. Kwa hivyo tafadhali watu wa KWS mtusaidie. Juzi mnajua tulikuwa na recruitment, watu wetu hawakufaidika. Nimeenda kwa PS, akanidonja, akatoroka. Juzi nimeenda kwa Kanga, naye kidogo nikaona ni kama mambo sio sawa, lakini tutajaribu kuendelea kupambana na hiyo, kuhakikisha kuona watu wetu wanafaidika. Lakini na nyinyi pia tusaidieni, kwa sababu hii kitu inatuumiza sana. Tunalima, wadudu wanakuja wanakula, hao wanaitwa manyani na hao ndugu zake. Sasa hiyo itabidi mtusaidie sana kabla hatujakasirika. Indaretere kifaru, kenda gitwaje kinyanga wamba nditinara. Na kinya kingi kijite kijaru. Twithwa twina bieli bikulukana na ariku? Na itukuthura barabara. Iria kuuma Kongolo, twamiunganisha gwata na barabara Isiolo. Iria kwina Miali mono, tumwatanithie na iria Njia, na iria kwina Makangeta. Iria kwina Makangeta, tumwatanithie na antu a Isiolo. Kenda amba batwia, barabara yatura cio batwika tukilia moto batukilia ni ariku? Na twabatukilia tukorwa ngoma iko mara. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe Central, County ya Meru.